Jihetu gorom bondot ukum gípayéku, émpila bojar moka silo. Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung, appíng aila dupé, ngosin aila dung. Ainam mane aru ainam aimarok majot do dubona, ngokké yerung kiballa mane silo hospital pé gípénampé idung. Odokké ikabo, ek hopta dui hoptangko ikabo, kila odokké silo besi kiballa aru yumé yublang itoma, émpila silo gídubona, sé kato, aín ngolu aumpé gídung. Odokké ticket dé 8 nombor do dung, émpila ajongko toyapé dung. Tani gíl dubona dui tini do pídung, odokké dula dula beserai baun bí kangkíto yubmi balla, abu dokké koido yubpakang, odokké supak finally doctor ém sin léngkansutobo, léngkansula supak tablet jat jat ém bitakkubong, odokké édém bulum tablet sablet kém régela, supak sé Vishal Market sopé gídung, bojar ko ipé émna, jihetu ngolu gorom bondot ukum gíyéku émna, émpila appí bojar ko modubona, aín bísin kinsukangko yubla dongai, odokké bíkké légang attar ko ladung, bíkké émna olum kém, odokké ngoluk olum mane ngolukké abuné ko odokké légang, odokké supak jihetu ei 5 mah 6 mah murdo gíyéku appíngém okai ko manggom okai ko rébom bilídakku émna, émpila sok Vishal sok koidubona, odokké abu dé gígobol dung aín mé kangkíto khelona lagiyéné émna, odokké beserai bí lagidangkapé, odokké rétoma bona, répénam mai ngo mane Vishal sop gímílo mane okkai tumpak dakku, okkom répénaman, okkom répénaman kabala sula, okkom si rébom kumap gídakku. Émpila okko supak video kírí sokpang mélungku sé mane rébipénamai émna. Odokké aín bísin beserai kalíksula bomgap dandagai bíké rébitoma bíkké sémpiné dungai bomna. Odokké guys, supak abu dé sém rébi, sém rébi émgol émpigel ngopak ludumna dung, ukumol durak daku ngopak jat jat dém rébipayé émgol durak, kintu market sop gímílo okkom si mépasukuma, odokké tupi ko rébitung kangkíto, kalígorak aín mé, jihetu bíkké dumít kama, odokké Gangoli bísin college solokké gíla sé aín mé bogap dubona. Bítu mama dém pamílo aru atí amoni hin kama, odokké supak ngo kakí buluk légang, attar ko nani kakí buluk légang, kanggol dubona. Mane Vishal sop gímílo ngo okkom sinnei kabekuma, kabala sudak nampé idak, odokké supak kanggo kanggola aru mago magola lapé émna idubona. Ké namkín namín nangnapé sin idak esi aru bulu, odokké finally bojar ilettobo, ilet gekula supak gíkupabong émna. Mane aru bojar adai mara de, aru gasum bojar dura, ké horu hura bostu kírí dura bona. Odokké supak finally aru Vishal dokké gílen dungkubong, odokké Vishal gílen gekul tani dé apin kono balla. Ngo besibhag hotel do dolungai ma, émpigel tani dé kono oijo sula maje, émpil kai hotel so sil dolabo émna, odokké ngo hin baru dolangai bo émna aru, odokké supak hotel magol dungkubona. Hotel mane ngolu Tolatol to doye, Tolatol dém kabekumala dungku. Yumé dé mane unna durak, émpigela supak dorma je, émpila ngolu magap latoku mangai. Odokké dém ngolu yirkam sul dung, odokké guys, supak mane usu dé hin takkomna dutu. Odokké finally sopé gídubong. Odokké so kapil dolurang émmílo mane sob gíd tirak sin, odokké aru AC bulu hin dung, ko sok légangai aru ko sé jihetu gorom da. Odokké kangkíto aín mé tupi dé molík kadungku, topi émnai chosma ngo rébitagai. Kalígo mane tani sé, odokké gayum odung, nul comment nang dé gayum nang gayum maji. Odokké ngokké pétu airupé gayum do kasudung ko sé. Ké bíkké jihetu dumít da ajongko bosor gamdak, émpil tupi dém gatonam kangkan yarak bona. Odokké guys, supak order dubong. Ké gorom, gorom, odokké AC do duba tonam ajongko mépodungkubo. Odokké supak kangkíto aín bí chosma dém ekdom gajongop gídung. Abu dém gasul style mojoye popo. Ké ngo besibhag style moma kintu abu dé style modak tu, odokké kangkíto. Ké finally toyala sé apin oinga píngadubong. Ké Gangoli bí konoma, ngul kono dagémna, ngulumé dopoto émna bí kodém bogap bipodubona. Odokké ongom Gangoli doyémna, odokké ngonyané adiném latubona. Odokké supak guys, dopopé. Ké dopodak sek sek gíkumaji dolangka, dopodo mane kangkanoro oing apiném goromai to mobidak bona, toyal dupadak bona, adha ghonta, émpé, édíle tu 1 ghonta kíram koi toyapadak. Odokké guys, supak mojadak mane leg piece anyanyik bidak ekdom doppo. Odokké supak Sosi Ganguly bí sé, bí apin dodubo, magboda érém, bím toya toyal dojon, mane dojon pé émna dol dubo na. Odokké ngo supak aín mé bogabla dungkubo. Aín bí ekdom mane okai bosungko okoi mulei, lapé lapé émna idakbo aru simsiro manggola pasma jihetu gaibo yamporo. Émpil mane dustongé, odokké guys supak Ganguly mé toyal dubo. Bísin apin dolet tobong, odokké supak kang aram rékolo gídung, aram bulum rékol gídubo na jihetu ngoluké olum bíkké apin dogo diyé, édémpila aram ko rébipé émna bím. Guys, finally latobo, odokké langgela packing itobo. Video ngomé momo tomang mane kal dudak do. Odokké sé latakbo na. Odokké guys, next video ro pak léngkanyeku okko okkom léngkaji. Odokké silok video séung abai next video ríksulangkupé guys. Bye.